Relaxo. Jeba nicaye habungu nta kuramba kudapfa. Atari bana jendu shembuye kure wazira habori na goronome nena atevye kurigara kure makari mbabari abira wewe ututubatira cyo kwa anje ndakwisente niye sisi nta nuko zongwira ahenze nyine ezinzo mu Rusiya yehe ni kintu cyetanga akagahunda kesera wa munsi mu rusengero bakakubisa ikofe o mana ya bakakubitwa n'inkuba bajya paste muribuka je naronye comment ira y'umuhungu ngimba kina ngo muri cyari TV ngo bamwitwaye yari yigiza cyo giteka yakibona ruje aho je nimvira ko yamuteye kwa amazi yewe arabanye nashakaga umviriza jewe niho narindi ndakara nantwenge je niho narindi nanjye narumugwaye muga bico gihe nabonye umuntu uba vuye ameze Jisi shahari umungu yitwa swingi pepe bamutera urushinge womengararabye nuko ujya muganga pe bisaba zisubireko bujya usanga bamuhaye akazi ko kwigisha agacaza kwigira ubuganga zijyashingera ari kabateranye ni hamwe abantu bakora impana karizi wa ugasanga umuntu yari kuba pasteur akatagenda kuvura iyo ari kuba umuvuza akatagenda kuba pasteur ibyo bintu birabanze n'abantu chakacho zamatawa wewe ukamera kwa kutera rushinge kwa mama abate bikira bagiye wewe warawogikaga kwa wangu wezira notsi je ako niga mashuri azotuma nje hasi gutera rushinge nkatera kwa amazi cyofuma ndavyiye zirana zamba ariko cye nawe nyene wabikuye oya nkuja mpungo ngo swinge pe ngo musi y'umukono mwe kajya kanuni kabateye iso ujya mwana wo garatwe rero mbashaka ngambiri yamo ewe aho cyaragize ndabyumve kamuho nuko cyo numva berana ntangaje simba buceza cyane umugabo wanje ni Yesu weba yo ndirimbo niko ndimva nanyu mufutamitse mifutu ngaho ntayo mwumvi agafutu nakingaje baba na kwetu China ko dufita banza mwumvirize ngo umugabo wanje ngo niye aho natiko natuvuga ngabo uri wabikira Maria yumvire yavuze ngo umugabo we ngo niye we nta n'umukobwa icyo jambo ntirivugwa kuranga ahubwo rero bahungu twikura umwaka usanga ni kasire gusa nta byukuri reka twikura umwaka kw'iryo jambo wamuhunga ngo natwe ngo twacate kuranga umugore wacu ngo ni Bikira Maria ahubwo rero no kwikura umwaka wikurese mwawamba mbe ndababwira ukuntu uwo mwaka tuwika ko nta kuntu twovuga ngo Bikira Maria ni umugore wacu kandi tumwitwa kari mawe wacu aho rero neza na neza iwanyu nizere ko yaje ifu itabutse sewe wahura ubududu bw'amabayirose anobura bwanga fuyo nawe isafuriya ndiye bazabasha murafite isafuriya uyo sewe warazicura bazishoye mu byuma neza na neza ndizeye ko yobaterura nk'uko badateka mu gisafuriya kingana wewe nuzakutaniza kurum ama nawe tukusanze wacanye ijya mukuri mu gikoni cyabonye enda cyane wewe nanjye rero kubw'ibyo ndabemereye bonisi y'inyama kuburyo mwese ajya nk'ikiroki ikiroko ngo natwe rero baruja ngo anje barumaze imisi nta uyu musi rurahaga nubwo mubira turafite kanya nyinshi katengenda ngana nk'akantu hasi cyane bombi kwigira bunga yenda bandabazanira kino jana mu umve ndababwira
kanyira pima ni kirada ngo ndio ndagerero kuzana izo panya iyo panya ngawa urumva kuzana panya ngati amona tumye papo na wari kwashura tuhura mu gikoni kabuzi uraho isi rero ule isafu cyahe pajira dai bana ya nyongo mimi ndakuja sana ya hamwe no sanga papa chawa hai upanya koze no buyora kura nasa kutumo mana ndakwinginze umfashe sange papa cyari oh no yona gata uri changaho kwiremba amafaranga arakurindiriye bamumenyera guhaguruka we ntabwo asaza ku buryo yuko byageraho nani ngo no guhagara yuhuye n'umuntu akuremba ngenge ngo genda ko ya mafaranga ahubwo abana bubu we wabonye ingene abana bubu sinziye mu meze ayo mafaranga urazigira yaje hariho niyo wari kurari nta muciyuza n'urutwe ngo papa nga yenda ayo mahera bayaguha uvuze yazanye nyaruka vuba genda karage nukuri ka papa je namubwiye ati nuyampende yamushira yansare rabuja kuyitora ndibaza make yo bari nk'umuyo kandi muhungu mba ndakubwira hamwe noza kuyatora wanse kujayo no munsi ntabwo mwindi woja pe ubwo ntabwo umuntu usanga afite amahera ngaho uraje wowe ukiruta nano rutwe uze kubimbira bimara iki kuyataya gwawe genda yagonya je ya byanze sinora bango ndakugaye gukora umuteye wanjye yose ndakuza nuguri hasa cha kuyitora reka ndayitore urakoze ipanya ngire ndaziyorere rimwe ngire ndazibe so asha inyama genda yijanye ndakese inyama ndayijanye nakese rajewa inyama nayo nakora ufite umusozi uratazaza genda hisi mubumana fata mu ntamba no bamfasha none umuntu umuhungu abwiye ngari karandondera binde ko ujya muhungu n'ubusuma bwiwe nusanga habuze igiri aje gutora ngaho ntakereka nsubira inyuma ko ndamubuze byose turabimenya kumpenda uno munsi nasiye kujya kwiwe ntakino munsi ntajya reka nsubira inyuma tukinda ese ko mbona igikoni honyene cukuruye ubwipanya zanje zirakwiye nyene hehe ese yamubi ipanya hoho ipanya zanje uyu mwanya zashaje kuburya mubapfuka gute oya ntibibaho uyu muhungu reka ndabondera ubwatsi mpamagaza ipanya zanje nawe ko zikwiye hehe imwe zibiri zitatu zari ipanya zitanu arazibye hasigaye zine uyu muhungu yaciye hega basha aciye hega oya ibisi novyemera nukurabi yaciye mpaka ndamufati uyu muhungu uko bisa kose ashobora kuba aciye reka ncajewe ndamufashe nkamufata n'ipanya yawe ati ntitwokira harya rero wewe wanetse imitwe ngo numuhare kandi wondera kumbe washaka ipanya zanje naheruka ari ipanya zitandatu ubu ngize ndabe sanga hasigaye zitanu wocumbwira ngo imigiye he none ga papa jewe konzi yuko ibica aha mumugaragara ibica byaguye none wambwira gute ngo ndakwivye ipanya kandi uziko ipanya zibwane muhungu ivyo vyitwazo vya ese ico ciyo cyufisa inyuma ni giki ko kuno kuboko nashize hano ukuboko sha hindukira turawe wifata neza rero mu kwifata neza ngira ama
we hindukira turabe mungu hindukira turabe hoho isi panya vuga sha vuga ngera uvuge ubu nawe umbwira gute mukuri ga papa uyu munsi habaye urucanco rw'ipanya nari ngiye kwikingiza urucanco rw'ipanya iyaba urucanco rw'ipanya zijya zose bari kuzikubiteka mwanya cyangwa bazishyira mu kidonga ukazijyana muco wakirobora iyi rero niyigwaye ugiye gukingiza jewe ukuntu numvise abaveterineri bavuze ngo ujanye imwe bakayikingira izindi zikajya ku kibabi iyi yoba yariye zose zoca zikira aha rero bangira gato mbanze ndashika niyo nari ndayijanye ndayigaruka n'abakingiye zijya zose wabona zigwaye impunze y'ikiro ziguma zihirira zose zikaba ubutekamite bw'abana bo mwino minsi je ndabuzi ntiwombesha ubutekamite bw'abana bo mwino minsi ahubwo buziciza kizima nabonye kibura kandi ndayikubonanye yijane wewe bashake bayikingire gusa utayigarukanye hajya kugaruka neza Oh no! Ntuzotekereze ubyumve ku makuru kugaruka hajya ikindi nacyo muhungu ndakwibuza baguha karesi icyanditse unyereka aho bakwandike ngo bayikingire kuko ibintu byo ku muntu wageze ndabyemera bakwandikire nabibone wowe kanya yawe ndayikuzana kandi ndayizana banyikinze sawa wihende ndayibure rero n'abaveterineri mu Burundi wegenda niyirariwe ahubwo reka nce n'ikiba Hey! Kugira tukubitubu cha Ni gisona chizanye abyame je mfata ukuntu kandi urazi ko nibyo mu ndanda tega mani wewe hari ibintu wewe koza kare we twavuganye kuzana zitatu uzanye imwe none ndadukana nakakotukira banje turabasha babwiye igitanyiri mu mbezi hari igihe dusangamwo izindi zibiri iri mu mbezi ibisogi bijya kakahungu nawe uracyura utwe kuko cenja kaguruwa fata kwa bukuru ndakwera bata neza iyo ni mugabana Jenjere ndakachere jene ndakiche impanyera takase inyama ni iyi harimo zitatu sanze nazirimo inyama kuba dukoze umutima wewe murafika kunyama wewe uratuja twena iri mbanza nako wewe ya bwa mu kweli era kuba jenda bere Yongera ndakwera mwenda ati rero ngiye kuva mu muntu ndati hewe yosanga mu ngoja nama leta Oh no! Nona mutemo jana mwe Emwe mu bunyarukane ibi bihungu rero ko bigiye reka ndakabaga kure vuba Ice Asha Ice ndabujajenye nahubwo reka mbanze nje kuzana umurombo nye wazi ira rero Ese baba veterineri mu mboneye bakiye bandaye kugira igiye gute Reka gapapa je mbonye baba veterineri banyuze ngaha biru aba veterineri bakoresha imbugita bakoresha ngabaje kuzana umunyu iyi niyo bayogoshesha umugara kugira urushinge barutera habone urumva rero umunyu nawo cyangwa ubufu numvise mwavuze nabwo urabona iyo panyi iyo nyiza gusanga wayikasa umutwe uwo gwawe ntiwakurarako kandi ikindi nacyo wewe
abana b'ubu musigaye mbona umenga ntandero tugende ndakwereka uko tubigenda tugende ndakwereka ingene tubigenda